Ат сулы ма әлде айқай сулы ма білмедім, бірақ олар өз көздегендеріне жетіп келеді. Қалжыңы да бағыты да өзгеше. Былтырғы жылы Премьер Лига ойындарының чемпионы атанып үлгерген Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті Фемида Ақтөбе. Жалпы біздің құрама жоғарғы лигада алғаш рет ойнап жатырғаннан кейін қобалжып тұр. Шыны керек, немен бастарымызды білмей, не айтып, не қоярымызды білмей тұр. Мына ауыз толтырып кәдімгі жоғарғы лига деп айтып қобалжып жүр. Жалпы жоғарғы лигада қанша команда болып жатыр қазір? 40 команда болып жатыр ғой қазір. 40 команда? Ойбай, біз әлі тумаған сиырдың уызына таласып жүр екенбіз. Бастамас жаман емес, қалған маусымда көрерміз. Кетті! Сонымен достар, көреміз, өте қатыгез асаба тойда. Отырайық ағайын, жайғасайық. Мынау ағайын ойынның да реті келіп қалып тұр. Ойынның да реті келіп қалып тұр. Маған мынау Нұрболдың құрдастарынан бір екі бала болса. Екі бала болса, нұрап бәрекел жігіттер. Және де үш жерде тұрыңдар, және де қазынаның екі құрбысы болса. Ап, керемет. Мынау енді ойынның шартын дұрыстап тыңдап алыңыздар. Қазір сіздердің қолдарыңызға бір-бір балтадан береміз. Бір-біріңді осы мейрамхананың ішінде ұрып жүріп қуасыңдар, аман қалғандарыңа сыйлығымыз бар айналайынды. Ұлы Отан соғысы жылдарында қазақ жерінде жалғыз тірі қалған неміс жауынгері. Германиядан мен келдім, жөтел деген сізге білдім. Біздің команда тарихында қыздардың рөлдері мүлде ойналмапты. Сонымен мистер Пропердің тойында тілек айтып тұрған бір топ қыздар. Бибіғайша, сен бақытсың ғой қыз. Рахатым, үй жинайым деп ойламайсың. Я, кір жумайсың. Рахат, еден жумайсың. Осындай байды қақтың тауып аласыңдар оса. Я, мында келер. Неге айтып баратсың? Мен ойнамаймын. Неге ойнамайсың? Мен қыздың рөлін ойнамаймын. Я, біз ойнап тұрған жоқпыз ғой, тұр. Кір қыздың образына. Жігіттер, синхронны қыздың образына кіріп кеттік. Я, пропер, ренжітпе біздің Бибіғайшаны. Түсіндің ба? Бибіғайша, сен де көп еркелеп кетпе. Бақытты болыңдар. Және де біздің қыздардың атынан шағын ғана ән шашуымыз бар. Қабыл ал. Командадағы бір баланың анасы темір жол вокзалында диспетчер болып жұмыс істесе, дәл осындай жағдайлар болар еді. Астана-Ақтөбе жүрік пойызы бірінші жолдан жүріп кетеді. Төртінші вагон соңғы жағында, мереке. Достар, өте шайқұмар айтыскер ақын кезекті бір айтыста. Арайлы Ақтөбеден сүйіктелдің. Я, бауырым, шайын кішесің бе? Жоқ, мен іше беріш, мен тосылық болыппын. Арайлы Ақтөбеден сүйіктелдің. Шай қайда? Әкелмеймен деп мыналар. Арайлы Ақтөбедей сүйіктелдің, батасын жастайынан жиып тердім. Сен қызықсыңдар. Айтар. Башысы... День и ночь печенье бар ма? Жоқ па не? Еді қусайды сұрапта отырамызда түсейді бірде алмай ма? Қызық. Басшысы көбіктіккен Астанаға басымды жерге дейін еп келдім. Игай-ай, игай-ай.
Екеуміз ақша қосып вафли аламыз ба? Қу, шай, тістейтін бірдене алайық тәтті мәтті. Достар, ауылды жерде мал сойғанда дәл осындай қасапшы кісілерге зар болып жатамыз. Дәл сондай жағдайлардың бірі. Жүр міне, әбеке жүре ғой міне. Осы ма сойайын деп жатқан қашарларың? Осы қашар, аха. Но былтырғы қашар ма? Иә, былтырғы қашар. Ойба, былтыр қашар қандай болды, мен қандай болдым, е? Малдың аты мал дейсің. Оны неге сойайын деп жатсыңдар? Сакуна үйленейін деп жатыр ғой. Ойбай, Сакуна үйленейін деп жатыр ма? Иә, Сакуна үйленейін. Ойбай, қадымды Сакуна үйленейін деп жатыр. Білмеймін мен. Ойбай, Сакуна үйленетін жасқа жетті ма? 20-ға толды ғой. Ойбай, Сакуна 20-ға толған ма? Білмеймін. Мынаны кім білмейді, топа. Әй, Сакуна 20-ға қай Сакуна? Әй, ана Сағидың баласы Сакуна. Сағидың баласы Сакуна үйленейін деп жатыр ма? Танымайды екен Сағиңді де, Сакунаңды да. А, мақұл, мынаны сойып қайтайын сосын. На, бар, құралдарың дайында бар, жіп алып кел. Бар, Ринаттың үйінен жіп сұрап алшы барып. Жіп, сосын паяльник алып кел. Саматтың үйінен паяльник сұрай салып барып. Сосын өтетін бір көк пышақ алып кел. Әй, ана кім, Айдостың үйінен көк пышақты сұрай салшы барып. Сосын не, жа, табақ әкел. Ақтөстен табақты сұрап алып кел барып. Ә, үйлеріңде бірдеңе бар ма өзі? Бар. Не бар? Табақ бар. Не табақ? Ақтөстің табағы бар. Оның өзі де ақтөстік емес пе енді? Мен асырап жатқан жоқпын ба енді? Бір табаққа бала ақтөс әңгіме айтпайды шығар маған. Дұрыс е? Өзіміздің шаруа ғой, одан да шаруаңнан кіріссе. А, мақұл. Әсі, тұрма, бірдеңе алып кеш бар, бас, бас, тұрмашы, бірдеңе алып кеш бар. Ә, бәке, ау. Менің атамды жұмсай бергенің ұят болды. Неге бара берсің, атаң тіл алғыш екен. А, мақұл, бастай қал. Сенде жазық жоқ. Менде азық жоқ. Но газдың трубасы қисық тұрған жоқ па? Қисық, қисық. Бас ел. Достар, сіздердің бізге деп соққан ыстық шапалақтарыңыз үшін біз әрдайым сіздерге қарыздар болып келеміз. Дәл бүгін сол қарызды қайтаратын сәт келді. Шеттен бастап тұрып кім қанша берді алып кете беріңдер. Азамат, беріп тұршы. Сіздермен бірге болған тас ғасырында өмір сүрсе де жүректер жайдарман деп соғатын Фемида, рахмет. Фемида командасы Құдайберген Жуанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті басшылығының алғыстарын айтады. Атап айтар болсақ, университет ректоры Кенжебаев Кенжеғали Кенжебай ұлына.